مرحبا بكم في حصة جديدة من الحصص ديال Java اللي كتقدمها إتعليم عبر أثير la chaîne YouTube إتعليم، وكذلك عبر صفحة الفيسبوك إتعليم، ومع le formateur يوسف الدحاني. Alors بالنسبة les tableaux d'objets، alors ناخذ كمثال باش كتوضح لنا بالنسبة les tableaux في ال Java مع les objets. بالنسبه les tableaux، un objet c'est un type عادي، بحال كندير les entiers، بحال كندير هو c'est vrai كيكون déjà objet فيه بزاف د les éléments كيدار في une case، ولكن بالنسبة لي مين كتقول لي انت un tableau ديال les points، صافي راه كي allouer لك la mémoire الكافيه لهذا الشيء، وصافي كي considérer ك بحال واحد le type عادي. نشوفوا مثال باش كتوضح لنا الامور. عندنا la classe point كيف ما سبق لنا وشفناها في الدروس السابقه، ولكن نشوفوا هنا classe point فيها جوج ديال les valeurs، فيها int x et y، فيها des entiers، فيها un constructeur، فيها une méthode affiche. C'est bien. Alors هنا الا بغينا نديرو un tableau، تن déclarer يو un tableau بالطريقة اللي كنا شفنا، point donc TP، donc tableau de points، كنديرو l'instanciation TP égale new point de 3، donc غنديرو فيه 3 points، وكنجيو وكنبقاو غادي كل position، donc TP de 0 égale new point، وكنعطيو ال constructeur، كنعطيوه les valeurs. كذلك بحال هكا كنبقاو غادي مثال، وفي الاخر كنديرو une boucle for وكنديرو TP de i، donc tableau de i point affiche، كيعطينا la méthode affiche وكي afficher لنا les valeurs هكذا. Donc هي مسالة سهلة جدا، غير شوية ديال التركيز وما يكون غير خير. Alors نمشيو ل Eclipse باش توضح لنا اكثر. ناخذ مثال، حنا عندنا déjà la classe point واجده. المسالة اللي غنديرو اننا غن déclarer يو un tableau de type point، وكذلك غنديرو غن affecter يو ليه des données، donc نديرو نحددو les positions، كل position اش غيكون فيها comme valeur، ومن بعد نديرو l'affichage. Alors هنا غنمشي وغن غن déclarer un tableau ديال point، donc غندير point، donc point هكذا، donc ندير TP كيف دايرين، وندير égal new point de par exemple، نوضعو فيه كيف ما دارو هما مثلا في التمرين، نوضعو 3. Alors هنا غنجيو غنديرو TP de la position 0، غنوضعو فيها égal، وكنبقاو هنا ال instancier égal new point par exemple 1 0 ou bien 1 8. Alors هنا voilà، خصنا نردوه public هذاك ال constructeur، c'est bien parce que كنستعملو من واحد le package واحد اخر، donc عليها قال لك خصك ال visibilité تبدل هاد ال constructeur ديال، ما تخليش par défaut. C'est bien، حنا بدلناها. من بعد كنجي كندير pour les positions الاخرين، donc 0، position 0، position 1 et position 2، donc ندير 10، 80، 11، هنا 88. Donc ها حنا درنا هنا درنا la déclaration، درنا l'instanciation، ودرنا l'instanciation des objets اللي وضعناهم في le tableau. من بعد ندير واحد la boucle for. Alors for int i égale 0، i inférieur à 3، i plus plus. Alors اش غنديرو هنا؟ غندير système بلا ما ندير والو، donc غندير TP de i point toString. Voilà. Alors من بعد من. Alors هنا علينا ملي كدير TP de position، تدير point، كيبقى يعطيك بالحمر حتى تكمل الكتابه عاد كيحيد الاحمر. Alors هنا من كنديرو، الا جينا نديرو l'affichage ديال ال programme، قبل خصني نحيد هاد les deux lignes باش يبرزطو شنو l'affichage. Alors هنا من غنديرو l'affichage ديال هاد التمرين، غي afficher لينا. Alors مازال ما عطيناش le résultat. Ah oui، لحقاش ما درناش ليها هنا System.out.println، voilà. Alors دابا من كان exécuter هاد le code، كيعطينا هاد le résultat. Donc voilà، كي afficher لنا les coordonnées. Donc هنا بالنسبة les objets هو شيء عادي. خصنا نحاولوا الى عرفنا كيفاش نتعاملوا مع les tableaux في les types primitifs، int، float، double، ممكن نتعاملوا معاهم كذلك مع les objets، un objet de la classe point ou autre. بهذا كنوصل لنهاية هذا la vidéo. دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم.